Hello, my people. Greetings to everyone. I greet you according to una time. The matter wey carry me come here na concerning Chidinma wey kill TV CEO in the person of Michael Usifo Ataga. E happen say court don remand Chidinma for 30 days for custody. Make dem see chance still take go into matter wey dey happen. But wetin dey surprise me say, as court just say make dem remand her for custody, me, I no understand why e be say na private motor carry Chidinma. I no know whether Black Maria no dey Nigeria again, wey be say no be Black Maria dem put am. You know, the other pastor, the other time wey be say pikin die for im church, dem pikin miss for im church. At the end of the day, people come talk say dem bury the pikin for inside the church. E happen say even the community, people for the area, dem burn the man church, go im house, burn a lot of things. The man sef, as him still be say him still na popular man for Nigeria, dem still put am for Black Maria with all the people wey follow am do the crime, you know. Dem put am for Black Maria. Me, I no understand when this Auntie Chidinma, this Sister Chidinma, this untouchable Chidinma, wey be say dem no put her for Black Maria. This one, e get as e be. We hope say this our police, dem know wetin dem dey do, because we no understand wetin dey happen. Whether dem dey treat some people with special care, and some criminals, dem go treat them with the way wey dem want to treat them. So for this one wey dem do so, wey be say Chidinma na private car na dem take carry am comot, somebody wey dem remand for custody, e get as e be. My people, make una leave una opinion concerning wetin I dey see so. I go let una dey watch the video as everything take play. My people, na the matter be this. We really want justice for the death of Michael Ataga. You understand? So na the matter be this. Make I let una dey watch the video. Una well done, una good day. Make una help us share this broadcast, make people know wetin dey happen. Una good day, bye. They are taking her to where they have the other.